Казаны ацыдис Уӕрӕсейы хуыздӕр хореографион къордты ӕвдӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс. Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайдта республикон культурӕйы колледжы кафджыты къорд Амонд. Фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой, дыууӕ номинацийы систы ерысты уӕлахиздзау. Уымӕй уӕлдай ма ахызтысты дарддӕры къӕпхӕнмӕ. Ныр Мӕскуыйы хуыздӕрты хсӕн тох кӕндзысты грантыл. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Цымӕ ирон кафтӕй рӕсугъддӕр исты ис? Чызджыты уӕнгты рог змӕлд, цӕхӕрцӕст лӕппуты къахфындзтыл кафт. Исдуг афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ, цыма кӕрӕдзиимӕ кафты ӕвзагӕй сусӕг ныхас кӕнынц. Ирон кафт кӕддӕриддӕр свӕййы алы аивадон мадзалы фидауц дӕр. Афтӕ рауади ӕппӕтуӕрӕсеон кафджыты ӕркаст «Весенние встречи»-йы дӕр. Нудӕс ӕмӕ дун фыццӕгӕм мартъимӕ ацыди Татарстаны. Ацы аз ӕй сарӕзтой ӕвдӕм хатт. Архайдтой дзы дыууын фондз коллективы ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Равдыстой 100 кафтӕй фылдӕр. Ӕртӕ кафты равдыста культурӕйы колледжы адӕмон ансамбль «Амонд» дӕр. Ирыстоны минӕвӕрттӕн сценӕмӕ сӕ алы рахызт дӕр сси хорзӕхы аккаг. Бацахстой дыууӕ фыццаг ӕмӕ иу ӕртыккаг бынат. В течение года они рассматривают Конкурсы аразджытӕн куыд загътой, афтӕмӕй афӕдзы дӕргъы ӕркӕсынц 800 къордӕй фылдӕрмӕ. Хуыздӕр чи разыны, уыдон ахизынц иннӕ къӕпхӕнмӕ. Уый у грантон ӕмвӕзад. Ӕппынфылдӕр вӕййынц 60 ансамблы. Ӕхсызгон у, мах дӕр уыдоны хсӕн кӕй бахаудтам, уый. Ирон адӕмон кӕфтытӕй уӕлдай ма студенттӕ равдыстой эстрадон кафт ӕмӕ иуактон спектакль «Беслан единство жизнь». Баст уыди Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы 2004 азы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонимӕ. Сӕвӕрдта йӕ колледжы рауагъдон Тахойты Ирена. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны ГИТИС-ы режиссеры дӕсныйадыл. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты Уӕрӕсейы раззагдӕр хореографтӕ. Республикон культурӕйы колледжы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыдон нӕ студентты фӕлтӕрддзинады ӕмвӕзад банымадтой бӕрзонд ӕвӕрдыл. Жюрийы ахӕм адӕм бадтысты, сӕ нӕмттӕ сын хъуыстон телевиденийы. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди, ахӕм адӕм жюрийы куы бадой, уӕд уый у уый амонӕг ӕмӕ мах дӕр райсом гыццыл зондджындӕр уыдзысты. Нӕ бон уыди ацӕуӕм Мӕскуымӕ дӕр, конкурстӕ алкӕм дӕр ис, Санкт-Петербургмӕ дӕр, фӕлӕ мах ацыдыстӕм Татарстанмӕ. Фӕсивӕды зӕрдӕмӕ горӕт Казань фӕцыд. Сарӕзтой сын экскурси Казаны культурӕйы паддзахадон институтмӕ. Бирӕты уым бафӕндыди адарддӕр кӕнын сӕ ахуыр. Конкурсты уыдтӕн, фӕлӕ ам дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Базонгӕ стӕм иннӕ коллективтимӕ, базыдтам сӕ культурӕ, мах дӕр нӕ культурӕ равдыстам. Фыццаг хатт ацыдтӕн конкурсмӕ, фыццаг хатт дӕн уыцы горӕты, Казаны. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди сӕ культурӕ дӕр, уыдон дӕр кафыдысты, мах дӕр сын равдыстам нӕ кӕфтытӕ, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ дӕр фӕндид колледжы фӕстӕ сӕ институтмӕ поступить кӕнын. Дарддӕры къӕпхӕны нӕ фӕсивӕд Мӕскуыйы хуыздӕрты хсӕн тох кӕндзысты милуан сомы грантыл. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, уырдыгӕй дӕр уӕлахиз ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй кӕй ӕрыздӕхдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.